Ŋa ali kontoŋ koteke ka bondi Kibaaro Network, bii Tubaabu karoo tili 29, October karoo 2024, ka bondi Kibaaro Network, ŋa ali bisimilla moo wo moo i too niŋ i kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa lem, Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo kaŋ ka bondi APRC, kiriŋ baasi baa muŋ ye a loŋ ko wo le kumata jee, a kumata jamaalu le teema, Yaya Tamba, Pa Modou Mbow aniŋ Jerendiŋ Saɲaŋ, kiriŋ baasoo be i teema. I la ɲaatonkoolu, i dammaalu maŋ tara kambendiŋ, kuu le keta jee. Muŋ ne keta jee, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa kono. Ate kewo kiliŋo a kontineta a be saataroo ke kaŋ ko injustice wo leŋ siloolu munnu ye a loŋ ko a be taa kaŋ, a maŋ tara taa kaŋ ɲiŋ siloo la, a be diyaamu kaŋ wo kuwo la ko a lafita APRC moolu ye ke kiliŋo ti, aniŋ fanaŋ a diyaamuta kuu la muŋ ye a loŋ ko wo leŋ tilimbaliyaa ti, muŋ ye a loŋ ko wo le ka ke patiyo kono muŋ keta APRC ti. A ye a saata, a ye miŋ ne saata, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa kono le. M be duŋ na wo kacaalu le kono ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ wolu le fota jee butuŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa lem, Pa Manneh. Ala baraka baake la lamoyi kuwo ɲiimaa la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, Jamaat Baitullah Forum. Yeah, bro. Which I think is Yankuba Jammeh, the PRO. Yoo, a baraka baake, you know, ŋa i la kumakaŋo moyi, a beteyaata, alhamdulillah, and then, you know, but n lafita ka kuu dantaŋ ne seneyaandi jaŋ. I know you are a very intelligent person. You have the knowledge and the wisdom is there. Then I know that you are a Pan-African. Then I know that, you know, ite mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko, you know, i mu tooɲaa dunkewo le ti, i mu tooɲaa foolaa le ti. But regarding about Pa Modou Mbow issue, there are so many things muŋ ye a loŋ ko tuma doo bato ite maŋ a loŋ. But nte Jiba Kulo, aniŋ doolu muŋ ye a loŋ ko ntolu le be jee, we know a lot. Nene maŋ a fo a taata UDP le de, maŋ a fo a niŋ ntelu be ɲoo je le. But a la resign o position o to, gaayolu ye half baked story le fo i ye. The whole story, tuma doo bato i maŋ a fo i ye. Maybe niŋ i ye a fo i ye fanaŋ, i maŋ a bee explain. I ye a loŋ, muŋ ne ntolu APRC tiɲaa. Tuma doo bato ite maŋ a understand, but ntolu we are there. Hypocrisy le sotota muŋ ye a loŋ ko a futata le at the highest level, muŋ ye a loŋ ko, you know, i ye tooɲaa je le, tooɲaa nakiri, then i ye kuu doo taa muŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ muluŋ, i ye a paint white, i ye a push hadamadiŋolu kaŋ, moolu kaŋ, puru moolu se wo je i se a fo ko ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Why already, kuwolu muŋ ye a loŋ ko wo le happen-ta ground o kono, wo maŋ fo. Foloo, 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 Yaya Tamba niŋ Pa Modou teema friends olu loŋ. But let me tell you this. Itolu dammaŋolu, i ka ɲoo use dulaalu to. Do you know that Pa Modou Mbow aniŋ Yaya Tamba la kuwolu dunta ɲoo kono baake le? Kuu jamaa le sotota, anduŋ n ka muŋ fo taŋ, executive members olu ye a loŋ ne n ka muŋ fo. You see, you know, kuu jamaa le, Allahu akbar, bee buka saata. Iloo ŋa wo landi jee foloo, diyaamoo naata fo ɲaato m be a bee explain na moolu ye a understand. Pa Modou Mbow, a la bayoo sonta muŋ na? Listen, brother. Listen carefully. And then anybody muŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ platform o ko, ali i lamoyi kendeke. July 22nd, before July 22nd, you know, Baitullah was arrested. Then kuwolu naata siyaa diyaamoo kono, executive forum o kono, Pa Modou Mbow naata kuma jamaa le fo jee. So President Jammeh naata wo kumakaŋolu moyi. A kuwo ye a dimiŋ. A ko puru i ye Pa Modou Mbow, i ye a bondi executive o kono, wala i ye a la kuwo addressed. You understand? So when that information reached to the interim party leader, interim party leader ɲiŋ kumoo ɲiŋ moyi le, but i naata naŋ i ko i ye emergency meeting ne soto Marakisa, but i be a je la ko kabiriŋ i naata wo emergency meeting o ɲiŋ, instead of addressing the issue of Pa Modou Mbow, i naata le muŋ ke, i ko saayiŋ July 22nd ɲiŋ celebration o ɲiŋ ŋa a cancel le, because ŋa information o le soto from somebody else, ate le ko niŋ i ye meeting o ɲiŋ ke, wala niŋ i ye July 22nd anniversary ɲiŋ ke rek, they will arrest them. Just to tell you the way they manipulate the whole story. I'm gonna tell you, ali a dii gaalu la, each and every one of them, they will listen. Faniyaa nte daa ti jee, ka kumoo laha laha jee baŋo to. A be ɲaamiŋ, ali ŋa a fo ɲaama. Because right now, you know, people are trying to confuse others muŋ ye a loŋ ko they don't even know the head and the tail. You understand? So, kabiriŋ wo happen-ta, then i la ke Yaya Tamba ko, Barry, logistic la head ɲiŋ, a ko a teerimaa doo le ko a ye ko niŋ i ye programoo ɲiŋ ke rek, they will arrest us. So instead of i ye Pa Modou la kuwo address, then i ye story ɲiŋ change ko no, ali ŋa a cancel because due to pressure, haa, niŋ moolu ye ɲiŋ ke. You understand? Already musoolu taata le i ye i la dugoolu bee ke, i ye i la shoppingoolu bee ke. You know? Kabiriŋ musoolu ye wo shoppingoo ke, i lafita nuŋ ka bagaasoolu bee taa ka a samba Jerendiŋ yaa. You understand? Ka a samba Jerendiŋ yaa. So i be a je la ko niŋ feŋ keta rek, then motoo bi naa jee, a ye a collect jee, m bee ŋa taa Kanilai ŋa kuwolu ke. So musoolu naata a je ko definitely ŋa muŋ spend de, ɲiŋ jaboolu niŋ ɲiŋ feŋolu ti, a te tiɲaa la noo wo ɲaama. So they decided puru ka a je ko, okay, saayiŋ baawo ɲunnu feŋ keta le, i ko i maŋ permitoo le soto. Because legally, itolu faŋ na moolu faŋ ka a fo le APRC, non-aligned, you know, legally, you know, a maŋ ke party ti. So they cannot do nothing. Because niŋ i ye feŋ wo feŋ ke, they will arrest them. Because wo siloo le be i kono. Anduŋ kana kuu jamaa maŋ jari ŋa wo to fo. But kabiriŋ wo happenta, then musoolu ye wo kuwo bee ke, nte Jiba Kulo, nte muŋ be siiriŋ, aniŋ Prof, aniŋ doolu, Jallow, ɲiŋ na bodyguard o tondiŋ, Yaya Tamba la bodyguard o. So ntolu le siita ŋa kuwo kacaa, then musoolu naata i la permitoo naata wo le group market ti. Then i naata i ye permitoo apply. Because after ŋa santo call le, policeolu ŋa i call le ka i inform, atolu ko niŋ ntolu ŋa July 22nd ke, ali be arrest kaŋ. I ko n ɲe ko no, wo information o maŋ futa ntolu la. Ali la permitoo safee saama, saama, saama ŋa a dii ali la. So wo taata, i ye a safee naŋ. Kabiriŋ i ye a safee, i ye a send, ŋa a dii Ablaye Jammeh la. Wo taata Banjul, ate be sittiriŋ jee, a taata Banjul, then the following day aniŋ permitoo ɲiŋ naata naŋ. But kabiriŋ permitoo ɲiŋ naata, instead of i ye i dee permitoo fee, hani Habib maŋ i dee de, a ye audio record le, voice message a send Yaya Tamba, a ye permitoo bee saŋ, a ko, saayiŋ musoolu de ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne decide. But already itolu ko jana ye July 22nd ɲiŋ cancel le. But now, kabiriŋ wo bee keta, Yaya Tamba ye wo taa, a ye a share forum o kono fo ka pare a ye i dee tek. A maŋ feŋ fo. Fo kuwolu taata, kuwolu taata, kuwolu taata, fitinoolu kumaaseta. I dammaŋolu, haa, Habib le lafita ka party ɲiŋ feŋ ke, party be, so diyaamoo naata siyaa fo Council of Elders, i ko saayiŋ, i ye kumandiroo ke le Brikama, Mr. Badjie yaa, puru ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ address. Guess what? Kabiriŋ bee siita, Jerendiŋ ne wulita. A ko, Yaya Tamba ye wuli, a be siiriŋ daamiŋ, Habib ye naa a ye sii jee. Kabiriŋ nte ŋa wo moyi foloo, loota le n ko jee koma, muŋ ne be keriŋ? Yes, a ko Yaya Tamba ye wuli, Habib ye sii. Because Habib lafita Yaya Tamba la palaasoo la. So now, technically, it exactly, a ka munta ko ɲiŋ moolu, i meeta sii la le Habib tooyaa la puru ka a joko i be Habib castigate la ɲaamiŋ ka a tiɲaa moolu kono. Haa, moolu siita le n kacaata, a be a gis 22nd July, hani feŋ meŋ fo, hani transfer muŋ bota jee kirikalaŋ be a bee audit la, whilst executive o maŋ even a single dime ki jee. This musoolu le taata ye a bee hustle, ye a bee naati naŋ. And then ŋa a ke le, kabiriŋ i ye a ke keebaa ye a kalamuta ko i ye a ke le, everything, video niŋ nataaloolu bee taata le. Itolu maŋ naa because they are scared of police. But the real agenda is not about the police case. There is hidden agenda muŋ ye a loŋ ko moolu maŋ wo le understand. Today I'm going to reveal it. So, wo taata wo le ɲaama. Ali understand ne? So, kabiriŋ Jerendiŋ ye wo fo, i kumaaseta boy, moolu bee kumaaseta ka Habib daal. M be siiriŋ daŋ, m be filmoo enjoy kaŋ. Ka a ko, wow. Ka a ko, this movie is getting interesting. Wo kuwolu kono, naata diyaamoo ɲiŋ read, ŋa read, ŋa read, ŋa read. After Habib ko gaale, atolu, ɲiŋ July 22nd, ali ka nte blame muŋ na? Atolu maŋ ɲaŋ na ka nte blame. Because ali ko ali maŋ permitoo soto, anduŋ musoolu le ye i la kuwolu ke. Kabiriŋ i ye i la kuwolu ke, naata ye a tandi ko i ye permitoo soto le, ɲiŋ jaboolu niŋ ɲiŋ feŋ ko, ite wo murundi la noo kuŋ faa to ko rek. So, ali lafita, n ko i lafita ka taa Maka. Kaaba naata, i funtita ne la koori la ko i niŋ Kaaba benta. Muŋ na i se i faŋ botandi baŋ ka a fo i ko i sa i loo ŋa taa ŋa tiketoo ɲini. I be i la tawaafoo ke la jee le, i la Safa niŋ Marwa bee feŋ ke jee. Musoolu ye wo le ke, they make things easier for us, but they feel so big. But Kabiriŋ Habib ye Habib batandi diyaamoo la, Habib ko gaalu ye ɲiŋ July 22nd ɲiŋ. But the agenda is not about this July 22nd. The agenda is to dismiss Pa Modou Mbow. President Jammeh ye wo le dii puru Pa Modou Mbow la issue. But muŋ ne ye a tinna atolu ye ɲiŋ fenkoo ɲiŋ cancel? Dewo keta. So Pa Modou Mbow wo kamfaa le dunta a kono. A naata finti a ko a be resign na le. Wala naŋ, maybe you don't understand. Bro, niŋ i ye a je ntolu kamfaata, you know, n ka ɲiŋ moolu dal 24/7 because of i la naafigiyaa niŋ i la daajiku sunkandiŋo, wo le ye a tinna ntolu ka boŋ. Understand? Okay. So, kabiriŋ wo keta, Pa Modou Mbow naata finti, waaw, man dama resign, niŋ naa niŋ, no. That's not the way. But now, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ President Jammeh Pa Modou Mbow la kuwo fo Yaya Tamba ye puru i ye wo kuwo address? Muŋ ne ye a tinna Yaya Tamba maŋ finti executive o kono ka a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta? But still now Yaya Tamba maŋ wo fo, because Yaya Tamba and Pa Modou Mbow, i la conversation doo bi jee, ŋa ali audio moyi le. I ka ɲoo record le. So record doolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko, you know, executive dammaŋolu faŋ doolu bi jee i ye record le. They know what I'm saying. And then niŋ i ko i be kaŋo jaa la, n si wo records olu bondi noo ŋa expose, moolu bee ye a moyi. Dirty games olu le taamata ɲiŋ kuwolu kono between these two. Dirty games olu le taamata. You use somebody to set up someone. Records jamaa le bi jee. But niŋ ali ye Pa Modou Mbow niŋ Yaya Tamba la audio doo moyi. After Pa Modou Mbow be diyaamu kaŋ, Yaya Tamba fanaŋ be feŋ. So jumaa le ye a moo ɲoo record ɲiŋ moo fuloolu kono? So there is an hidden agenda muŋ ye a loŋ ko itolu dammaŋolu le ye a loŋ. The answer is best known to them. So that's why Yaya Tamba maŋ ɲiŋ kuwo maa. Anduŋ wo audio ŋa a meŋ moo jamaa le ye a moyi le. Anduŋ wo kiliŋo dammaŋ nteŋ. Wo naŋ ka a fo ɲunu ye kulumeŋo niŋ kulukulumeŋo te kiliŋ ti. Ɲunu te ntolu kele la noo, they cannot stop us. A diyaata ntolu ye n ka a bondi naŋ wolu to ŋa a connect, a ye taa. Wo le la niŋ ŋa i la ɲiŋ kunundiŋolu moyi, i ka i faŋ pudindi, i ka i faŋ fenke, n ka a fo gaalu ye relax len, ali siyaa le tenkuŋ tek, atolu maŋ a loŋ muŋ be keriŋ. Pa Modou Mbow is more smarter than these people. Aniŋ i bi taa kaŋ ne, ate le smart ti. A si i outsmart noo. I know the type of person he is. Anduŋ kuu doo bi jee n te a fo la, it's normal. But ɲiŋ bee keta le, but wo bee dewo be keriŋ. So ɲiŋ moolu, i siita le, i dammaŋolu tafawuta. I dammaŋolu tafawuta, i bee keta kaŋ kiliŋ, ka moo wanti diŋo kele muŋ ye a loŋ ko he is innocent. I ye trap bee le laa a ye, just to ensure that ka a damage politically. Ala ye muŋ dii a la, Ala ye wo dii a la, moo tiyo loŋ. Niŋ a ye kumandiroo ke, moolu ka i danku le, but they are not pleased with that. So they just want to destroy this man completely. I ye kuma jamaa le fo. A be ka naa meeting la seven times, which is a lie. I ye tooɲaa teŋ. Boy, Habib la keloo, julu jaŋo loŋ. So, ntolu, niŋ ntolu loota kunuŋ, n ko n ka tooɲaa le fo. N ka moolu le defend tooɲaa kaŋ. Bii ŋa kuu je muŋ ye a loŋ ko is wrong. Anduŋ tooɲaa teŋ, i ye wanti diŋo le nakari. Wallahi, niŋ n te jiiba kuloo ko, n be loo la le, ka a je ko ɲiŋ kuwo ye fenke, you know, ka wo maarii against, based on lies, billahi, wallahi, tallahi, I'm not gonna do that. N te wo ke la over my dead body. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti, ntolu maŋ ke wo moo siifaa, n te wo support la. Keebaa, i kuŋo ye koyi. Niŋ a diyaata i ye a whitewash, niŋ a diyaata i ye a paint fo a ye koyi. But tooɲaa, ate le taa mu duniyaa ti. Anduŋ tooɲaa, duniyaa loota tooɲaa le kaŋ. So fo ŋa soŋ ɲoo ma, ŋa understand, ŋa kuwolu understand. Tooɲaa, Yahya Tamba la UK taa membership card, comme like, niŋ nte le ŋa wo ki jee nak, membership card and other stuff. We have a big problem, muŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka wo le solve. But you know why a te solve la noo? Because tooɲaa le maŋ fo. But saayiŋ, kabiriŋ ɲiŋ kuwo, Pa Modou Mbow la ɲiŋ kuwo fintita. Kabiriŋ President Jammeh ɲiŋ kuwo fo ɲunu ye. But i nene maŋ a moyi i ye a fintindi. But kabiriŋ i ye kuu fo Habib ma rek, i ye a je i ye a fintindi. Habib teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, just to destroy him. But wallahi, Ala le taa mu a la tooɲaa ti. Because ŋa kuma jamaa le fota, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ntolu be loo la tooɲaa le kaŋ. Bro, i maŋ a understand. Anduŋ nte janniŋ m be kontaŋ na, n niŋ ɲiŋ moo le sii face to face, ŋa Qur'aanoo landi, anduŋ n na Bluetooth o, m be wo le landi la ŋa a connect. N te diyaamu la faŋ. M bi naa audio le bondi la, ka i play one by one, moolu ka i lamoyi. Kaari ite le kumakaŋo la ɲiŋ ti pam. Wo le ye a tinna, brother, a taata le, wo kele kiliŋo le taata, wo le taata fo kabiriŋ rally ɲiŋ ko pam a siita. Puru ka rally ɲiŋ ke, i ye kuwo, itolu dammaŋolu siita, i tafawuta. Hay. Ka kuwolu ruube duuma, ka undermine, ka undermine, ka undermine, ka a fo haa, nendiroolu le siyaata, i maŋ a buuɲaa fo n ye, i maŋ a kirip kara, billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ bee puru ka ɲiŋ kotoo ke undermine. Because i silata le maybe, you know, Pa Bi be a ke la feŋ ti le itolu ɲaa la. Wo siloo le be i to, nte la jeeroo to. Because niŋ i ko kaari, kaari wuli, kaari ye sii. Jeerandi ye wo fo le. N na dad fanaŋ naata naŋ. Lamin Sane. Wo diyaamuta le, a ko haa, you know, Habib taata Bissau puru ka Yaya Tamba dooku puru ka a la siiraŋo taa. So, i ye jeerandi na kumoo moyi le, i ye ɲiŋ na kumoo fanaŋ moyi le. Then i naata i ye Alhaji Sanyang fanaŋ na kumoo fanaŋ moyi. President Jammeh ye a miira le ko Habib le be a bondi la kuu to. So listen to these executive members, i la kumoolu ɲiŋ, then connect it and then analyze it. Then wo ye muŋ ne tandi? I know you are an intelligent person. I know you have the brain. You can analyze everything. Mashallah, Ala ye i so baake le, I'm your fan. But maybe you don't understand what exactly happened. So, niŋ i ye ɲiŋ moo saboolu la kumoo moyi. And then who knows, who knows for it. And then, you know, even I remember there was an executive meeting whereby, you know, one of the executive members, I don't know exactly jumaa le ɲata a ma, but a ko fo Habib doroŋ le be dookuwo la. Muŋ na na moolu be Habib praise kaŋ. So, wo ye muŋ fanaŋ tandi ko, yes, he is jealous about Habib. So, ɲiŋ ne bi jee, jealous le bi jee. Then, to my surprise, there was a time, n taata nuŋ Somita waatoo muŋ na nte, this is funny. N taata n na boodoo yaa, you know, wo le ntolu be lodge, and then Council of Elders, you know, naka, astaghfirullah, one, this guy, is it, no, not that, yo. Yafai Nyola aniŋ Alhaji Ensa. Ntolu bee le be duŋ the same compound. But i ye nandoo ke laa le. But itolu faŋo maŋ a loŋ ko nte be i la kumakaŋolu moyi kaŋ. I was shocked when I heard them talking. Billahi wallahi tallahi. I was very disappointed on that day. Hii, labaŋo fo nte faŋo maŋ a understand ko jee. Yaara, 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 ɲiŋ keebaa. Ka a fo wo ye ko, muŋ na naŋ ite te baadiŋo support la, ɲinnu kiri kara ɲiŋ mi, boy. Nte faŋo, n ko tooɲaa, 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 ka a ye ko moo jaa niŋ kaaloo a maŋ ke kiliŋ ti. Ite faŋo maŋ a loŋ ko nte faŋo be i la kumoo moyi kaŋ. Amma niŋ i ye a moyi i be surprise la. Yeah. Nte faŋo, n ko, nte faŋo, no, it is funny. Wo le ye a tinna, waatoo muŋ na ɲiŋ rally be feŋ kaŋ, i ko Alhaji Ensa haa, Barrow la agenda le ɲiŋ ti. A ka munta ko, jamfaa ɲiŋ, i dammaŋolu le siita, i ye a kuu bee siti. Fo i pareeta, i fintita naŋ. Anduŋ i la kacaa doolu faŋo bi jee ka a fo le ko, fo, amma niŋ i ye APRC bondi Foni, a naata naŋ combat be kasaara la. So, these people, they were fighting this innocent man for nothing. So if people understand the truth, and then go, no, we are not gonna allow this thing to happen. We'll make sure that, you know, justice will prevail. So, wo le ye a tinna, kuu doo bi jee puru a ye taa a be ka koleyaa le, because niŋ a taata gaaruwaalee la ka siyaa, hani nte faŋ personally, niŋ i ye a je kuu doolu faŋo bi jee, you know, puru ŋa taa jee, because nte siifaa, nte gaaruwaalee, n te a fo la ŋa i niŋ Ala tu jee noo. No, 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 no. N maŋ futa daamiŋ ka a fo bayinaalaa ye a la. N si a dii ɲoo la kendeke. Tuubaa Dakaaroo, kana wari faŋ. Bayinaalaa ye a la. Nte maŋ futa wo to. So wo le ye a tinna, because ŋa n na temper loŋ ne. Patient ŋa wo soto le, but niŋ a futata, niŋ a kuntuta a maŋ taa fo, m buka a fo ŋa sooma batu de. N ka a ke le instant. Haa, moo wo moo ye a mooɲoo noo moyi loolu. Kumu samoro duma, simple. Diyaamu baa nte daa ti jee. Understand? So, Ɲiŋ kuu siifaalu le taamata, ɲoŋ jamaa n ko buka loŋ. Ntolu te a baŋ na noo. Wo le ye a tinna, ntolu lafita nuŋ muŋ na? APRC bee ke under one umbrella. But kabiriŋ wo agenda fanaŋ push naŋ, subhanallah, diyaamoo naata siyaa. Haa, atolu bi taa ɲaadii le Barrow, Fabakary, i be ali samba la Barrow la, a diyaamoo naata siyaa. Ko i ka n na brother tooɲee baa, n na boyo prof. Barrow, prof taata Barrow le, a taata ɲiŋ ne, a dunta jee, a filita jee, kuma jamaa, andu a la moolu, ɲiŋ moolu le ka a fo, but everybody is keeping quiet as if nothing has happened. It seems like, you know, they prepare those small rats puru i si a je ko ntolu ye ntolu challenge, some stuff like that. But no, kulumeŋo niŋ kulumeŋo te diyaa, te ke la kiliŋ ti. Hey, lio diyaata le, sukuroo diyaata le, waaye lio le safta a ti. Andu lio le benefit soto a ti, ntolu lio ti, ɲinnu mu sukurundiŋolu le ti. Hani sukuru daa toberoo fo a maŋ tooɲaa fo. Ntolu le be ɲinnu ye ɲaŋ, ntolu le be ɲinnu ye santo. I kana moolu stress. So, wo le ye a tinna niŋ ŋa kuma doo moyi, I just keep quiet, ŋa ɲaa kaasi, ŋa bula a ye sumuyaa, you know. But it doesn't mean that ko ntolu maŋ a loŋ muŋ ne happened. Tooɲaa, President Jammeh, ntolu ŋa a kanu ŋaniyoo la. Andu niŋ i ye moo kanu i ŋaniyoo la, niŋ i ye a la koridaa je a be fiteŋ kaŋ, wallahi, ka i tewo siti le, i ye a je ko koridaa ɲiŋ a ye beteyaa. Ntolu ŋa n tewo siti le puru ka a je ko koridaa ɲiŋ ye beteyaa. Diyaamoo naata siyaa. I taata le, i taata le, kumaama, kumaama, real APRC, you know, ntolu loŋ real APRC ti, i ka, yeah, you know, ali ko atolu loŋ, i ko itolu loŋ real APRC. So for us, we are fake. Because muŋ ne keta, the agenda that we want to push, ka a je ko moolu bee unite, i ye a baŋ. Haa, doolu doo ko n ɲe ko, ntolu maŋ a fo Keba, muŋ na ntolu maŋ a fo Keba, n ko Keba la diyaamoo ŋa a lamoyi le, and then I listen to them very well. I remember there was a day, n be nuŋ executive forum kono, then Tumani Sanneh, a be n na kumoo moyi la. A ye invitation le dii a la, puru a ye taa gala dinner la. So when this guy, you know, kabiriŋ a ye wo send forum kono, ka a tandi i la ko moolu le n invite, Sulayman Jammeh le n invite puru ŋa taa i la gala dinner la. Hey, guess what? Boy, n ka ɲiŋ Keba la diyaamoo moyi le, haa? N ko tooɲaa, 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 this Keba, i maŋ lafi puru moolu ye unite, ŋa a je ko APRC ŋa a push a ye taa ɲaato. But maybe, I don't know what is their agenda. I don't know. To be honest, I cannot tell. So kabiriŋ nte ŋa wo read, ŋa Tumani taa, n ko a ye ko bro, n ko a ye ko it will be very difficult, lafi muŋ na ŋa a soto. N ko a ye ko taa, i ye i invite le, n ko a ye ko taa. Ntolu ka programme soto le, and then n ka Honorable Sulayman Jammeh invite le, and a ka naa le. You know, sometimes we invite UDP people, wolu ka naa le. So if APRC muŋ ye a loŋ ko, you know, we have difference, wolu ye invite, this, it has nothing to do with politics, you are good to go. Yeah. Wo luŋo loŋ ŋa a miira programme happen ta nuŋ Kanilai. Wo niŋ sister la, i la wo programme. And wo programme, guess what? Just ka a fo ali ye puru ali ye a understand muŋ ne ye a tinna puru ɲiŋ problème ye solve, a be koleyaa la. I remember wo programme ɲiŋ, musu kafoo muŋ benta jee, m maŋ a fo fo musu kafu saba loŋ baŋ, I don't know, fo fula. Then after n na sister ye wo le ke nuŋ a la queen of the day, or I don't know, something like that. And then I remember Honorable Yaya Tamba is the person who put that crown on her. Ka feŋko ɲiŋ ka a konto, you know. But a la kumakaŋo ɲiŋ a ye muŋ fo, wo ye a tinna le faŋ musu jamaa naata kamfaa wo programme la. Niŋ i maŋ lafi kaari, moo wo moo maŋ lafi kaari je la, i ɲaa le be tee la. As a leader. So what do you expect is gonna happen? Niŋ leader ka loo ka moolu accuse, do you think, you know, it will be easy? Wala niŋ moolu ye i la programme ke fo i ko i kana succeed le, i ye wo programme, you know, cancel, you know, maatee i kaŋ. Because President Jammeh jamaa maŋ taa cancel la. But kuma le fota muŋ ye a loŋ ko tumandoo batu nte maŋ a loŋ. Against the people muŋ ye a loŋ ko wolu le wo programme organize. Probably, yes. Because any action i ye a je feŋ ne keta. Wo reaction le ka ne ke, you know, an action will take place. Any reaction you see, definitely there is something muŋ ye a loŋ ko wo le happen on the ground. Muŋ ye a loŋ ko maybe you and I, ntolu maŋ a loŋ muŋ ne happen ta, but ŋa a meŋ kuma le fota. But wo bee, ruubee rek ka tiɲaa. I ye a je le. So, Kabiriŋ ŋa wo tumandi kumandi duuma, n ko a ye ko, bro, a be teŋ ne, n ko a ye ko, I'm very disappointed with these elders, to be honest. So, niŋ i ye wolu, i ye wo moolu la kumakaŋo moyi. So, ite ye a miira le ko, you know, puru ite la agenda i ye a fo gaa le, i te soŋ na, because i ka a loŋ ne ko ɲiŋ ne be kono. And then ŋa a loŋ ne ko Gambia single majority. Niŋ political party ye daŋ, even a single vote, wolu le be ke la the government of the day. And then ntolu ŋa a loŋ ne ko right now, you know, we might need other people puru i ye naa i kafu ntolu ma ka a je ko ŋa n na APRC ɲiŋ structure a ye taa. But without that, a te taa la noo. Without that, a te taa la noo. Because right now, a ka munta ko we are stagnant. Ŋa bere baa le sika. So beroo ɲiŋ maŋ move noo. So we might need enough people, you know, ka a je ko, you know, i ye moolu maakoyi, we leave that rock or that stone to another destination. But for us alone, we cannot do it. It will be very difficult. Niŋ a wulita daa wo daa, i si a loŋ teelu le be kati la paraw. So mbooloo moyi doole. So wo mbooloo kiliŋo ɲiŋ ŋa a kata le ɲaa wo ɲaa ka a je ko ka a taama puru a ye beteyaa. Nte le ŋa kuwolu bee mastermind puru mu leer. Puru a ye beteyaa doroŋ. But they term us as enemy. They term us somebody who hate Babili Mansa, while we just want to build his compound, to build the party. Because nte ka bori muŋ na, moo doolu bi jee maŋ wo je. Because i ye a loŋ in 2026 we are coming. 2026 is coming. So now 2026 niŋ wo naata, APRC, non-alliance, n te Congress Hall la noo. Until unless if we rebrand the party, ka party too ɲiŋ change. Kiliŋ, wo fulanjaŋo ɲiŋ ŋa sii, ŋa m batu niŋ political party doo naata naŋ ŋa wo dandaŋ. Wo maŋ ke ntolu la advantage ti. The more ŋa wo ke, we are going to lose supporters because wolu bi jee niŋ wolu taata i te wo murundi la noo koteke. So this is about, you know, logic, calculation, connecting the dots. But without that, it will be very difficult. You understand? So, ɲiŋ noŋ a kuwolu ti. And then December is almost at the corner. So, ntolu be nuŋ ka muŋ faayi, ka a faayi janniŋ December be sii la, m bee ŋa naa ŋa ke ɲoo kaŋ. Niŋ Congress ɲiŋ naata, Ala ye moo wo moo harijee kii jee, then moolu si a fo ko ɲiŋ ne be ke la moolu la candidate ti as at now. It could be Yahya Tamba. It could be another youngster, who knows, wallahu alam. A tuta le moolu electors ye muŋ select rek. Wo ye loo. But i ko no, a te ke la. Niŋ a tara semboo be ntolu bulu le, like, ŋa a miira a be wo le ɲaama. Then duŋ na député to loo la independent. Everybody will just going to use the APRC box or color or logo, yellow. But why moo maŋ wo ke? Because semboo be dulaalu to. Because right now, ntolu maŋ tara semboo to. In those days, everything was easy with us because ntolu loŋ mansakundaa ti. But right now, we are an opposition. So an opposition should behave like an opposition. Ɲiŋ maŋ ke sembe kuwo ti, it's about technique, knowledge, you know, wisdom, and then, you know, come on, this is what we are doing. But people judge us wrongly, thinking that we hate the big man. Moo maŋ Babili kani ka tambi ntolu ti. Hani ali la ɲiŋ so-called diyaamu laalaalu ye muŋ recruit puru wolu ye ntolu challenge. No. One thing. N niŋ wolu maŋ tara the same level. We are higher than them. We think, you know, better than them. But anyway, Ala fanaŋ ye a sumaŋ teŋ ne. Woto ali mana ntolu timma la. N maŋ wuli puru ka kuwolu tiɲaa, n maŋ wuli puru moolu ye fitina. But ŋa wuli muŋ kamma, so that, you know, moolu si a understand, ɲiŋ ne happenta. You understand? So, this is it, brother. But for real, I respect you. I la kumakaŋo beteyaata, a ɲiiɲaata. Niŋ a tara fanaŋ ŋa kuma le fo jee muŋ ye a loŋ ko, you know, a ye moo dimi le, or whatsoever, then m be hakkoo daani la. But my aim and objective, you know, a ye beteyaa. Justice, you know, justice ye prevail. You understand? Tooɲaa doroŋ, nte wo le ka diyaa nte. Hani niŋ a tara n maŋ a ke kuu, ali a fo ŋa jiiba kulee n maŋ a ke kuu, I will appreciate, m be a je la ko definitely ite lafa n na le. Haa, niŋ mistake ta moo ye rectify, wo le la moo ti. Waaye niŋ mistake ka fo, ye a waaji. Wo meŋ te kanu de. Woto ye sii ye i faŋ kusonsoŋ baake. Woto Ala. Yoo, n baadiŋolu, m bee ye a moyi, APRC la jiiba kuloo a diyaamuta. Ŋa a moyi le a ye kumoolu munnu fo. Basically, niŋ i ye lamoyi a la kendeke muŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, A be muŋ kumandi kaŋ wo le mu tiliŋo. I dammaalu ye tiliŋ ɲoo teema. Pa Momodou Mballow, Yaya Tamba, Jerending Sanyang, you know. I dammaalu teema, i ye katoo ke muŋ be a tinna la i ye ke kiliŋo ti. Baawo ate ya jeeroo to wo leŋ. Tilimbaliyaa le be jee. Tappaleyaa le be jee. I ka ɲoo silendi santo le be ɲoo yoofii kaŋ. So I feel ko that is not good for their party. Anduŋ fanaŋ ate ɲanta ka miŋ ke wo leŋ ka loo ka faasaaroo ke party la kuwo la for the interest of APRC. You know, nte, that's what I believe in. Hadamadiŋo niŋ i be kuwo kunto, i ye tara kuma tilindiŋo to. I be kuwo kunto, i ye tara kuu tilindiŋo to. I ye a kata, i kana kuŋo dii moolu la, i neŋo bondi jee. Nte, I don't believe in that. I believe in reality. I believe in straightforwardness. And I believe in oneness. M bee ke kiliŋo ti. Unity. Bari nak, wo maŋ a tinna la, n ɲanta ke la ɲaamiŋ na, n maŋ ke wo ɲaama. Bari butuŋ ka ali bee tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa lem Pamani, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuwo ɲiimaa.